Yumulun aslanlarım, yumulun aslanlarım. Ha? Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, işte yani büyük köpeklerimiz gittikten sonra yavrularımızın bakımı daha güzel olacak. Tamam Haydut. Şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Dur. Yiyin bayım. Kaçma lan orta lan. Dolu var lan, yiyin lan, dolu lan. Tamam, sakin. Az yavrular yesin, size çıkaracağım, daha çok orada. Bozu. Elleme oğlum, elleme, yesinler. Tozbek Karaca'yı kovalıyor. Tamam, sakin. Gözlük yapmayın. Evet arkadaşlar, şimdi Haydut'u sahiplenecek arkadaş da geliyor. Birazdan Haydut'umuz da gidecek. Vay Dürzü. Kendine iyi bak, tamam mı? Koskoca delikanlı oldun artık. Tamam mı? Artist. Nasip olursa arada bir gelir ziyaret ederim seni. Tamam mı? Bir de kucaklayayım ben bunu. Bir de kucak yapalım. Artist. Arkadaşlar, bunlara katlanmamız lazım. Dediğim gibi yavrularımızı büyütmek için, kendi soyumuzu elde etmek için bunlara katlanmak zorundayız. Sonuçta hani ölüme göndermiyoruz arkadaşlar. Yine gidecek bir yerde bir sahip bulacak. Hani sonuçta şunu da söyleyeyim arkadaşlar, ben de sizler gibi bir kulum yani. Aciz bir kulum yani. Bütün dünyadaki köpeklerin hepsine ben bakabileceğim diye bir fayda yok. Elimizden geleni yapıyoruz zaten. Sonuçta Haydut'umuzu oradan kurtardık. Belli bir kıvama getirdik. Koskoca delikanlı oldu. Yani kendini kurtardı. Vereceğim arkadaş da iyi bir arkadaş, efendi bir arkadaş. Nasip olursa böyle kışın arkadaşlarıyla beraber gezdirecek, dolandıracak arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Ben paşam. Artist. Bir şeyleri yapmak için bir şeylere katlanmak zorundayız arkadaşlar. Yamulan yumuşumuş. Artist baba. Sen artist misin lan? Yat bakayım. Yat. Kuşlara bak, kuşlara. Yabani güvercinler arkadaşlar. Acayip ses yapıyorlar. Fırr diye gidiyorlar. Tamam mı lan? Artist. Kucakla bir de. Kucaklayamam ki. O seni kucaklar la. Aferin sana. Üstüne atlayacak. Dikkat et. Kaçıyorum. Dur lan gel. Şimdi arkadaşlar, Haydut atlayınca yıkıyor. Çocuğu yıkar eder. Gel lan buraya. Dürzü. Ağza bak ağza. Babacın ne olur? Sen tam dürzüsün lan. Tut. Sahibi tutsun. Evet. Arkadaşlar, yeni sahibi Emrahan değil mi kral? Evet, Emrahan abi. Evet, Emrahan artık Haydut'a bakacak. Emrahan kardeşimi tanırım. İyi bir insandır arkadaşlar. Yine de ben de söyledim. Hayvana dedim zarar gelmesin. Emrahan, sen ne düşünüyorsun bu konuda? Ben buna bakacağım yani abi. Sonra koruyacak. Böyle boğuşturmayacağız hayvanı. Gezdireceksin, dolandıracaksın. Zaten kışın dişimiz o. Evet. Kadın çalışacak. Aynen. Bana gelmesin. Yıkar beni Dürzü. Çok güçlü bir hayvan. Güzel bir hayvan. Daha genç Emrahan. Ben bunun bakımlarını tüm yattırırım. Evet. Zaten babası değirmenci arkadaşlar. Fanali'nin torunu. Güzelce yalını, malını, her şeyini inşallah arada bir gelip ziyaret ederim Emrahan. Gezerik böyle. Haydut'u aynen. Arkadaşlarımız merak eder zamanla. Bir şekilde bir şeyler yaparız. Hayırlı uğurlu olsun diyeyim kral. Güle güle besle. Allah olsun, teşekkür ettim. Ben teşekkür ederim kral.
O da onun üstüne oturdu. Baba buna büyüyünce de ben ısırırım. Ya büyüyünce de ısırır seni. Onlar öyle oyun için ısırıyor kızım. Meryem'in gibi nasıl şeyi koyuyor. Neyi? Meryem'in. Leyla şunu kurtar. İkisi bir çok yiyorlar. Bu da sana saldırıyor. Seni kurtarıyor. Dizini yere koyma kızım.
Evet arkadaşlar, şöminemizi yaptık. Vallahi muhteşem oldu. Yalnız bir maşallahınızı alırım. Biliyorsunuz nazar değiyor. Deliği boya nazar değmesin arkadaşlar. Yoksa videosuz kalıyorsunuz vallahi. Hay maşallah vallahi. Bocası. Oo. Vallahi sevindim arkadaşlar. Süper oldu. Şimdi şuraya da ızgara yaptım arkadaşlar. Hem üstünde yemekte bir şeyler, çay da olur, her şey olur. Vallahi süper oldu. Şöminemizde hayırlı uğurlu olsun çiftliğimize. Vallahi şuna bak. Vallahi muhteşem oldu arkadaşlar. Üstüne biraz saman attım. Kuruyunca zaten onlar dökülecek. Fazlası dökülür. Kalan da çamura yapışır. Daha sağlam ve sağlıklı olur arkadaşlar. Şöyle biraz daha iç tarafını göstereyim. Bacamız orada. Şöylece. Vallahi muhteşem oldu. Ay yavrum vay. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.